And la BJP booth committee ahin pen ke nelitum chido condemn lo, chidondun thekthe. Alanglitum ahok helam dak ke ilitum rat aphan kemanghu. Lasi nelitum pini nanglitum aphan nangkhang nangkok ke lam klar chi nangchipiji pusi nanglitum aphan nangkhang iklo. Lasi patumi la Ruilangso havar arong along nelitum aphan booth committee aphan pudam lote nangpamanghulo, lake ahok helam. Nelitum kedamtang ko-an tame MP election ahut tame nelitum si ladak BJP si hai, lapen MLA election ahut ta nelitum si hai, lapen non keba MAC election ahut ta nelitum si haibom ladak ke. Lasi dak ke APHLC atum ke nanghai un-e. Lapen ke rong asor aphan inut banghini aphan ladak nelitum tovar kedam tame alanglitum khangdun chekpo, alanglitum si hangbor-ipo, alanglitum si la poho tame alanglitum si karvak. Lasi nelitum ladak ke nelitum la Barilong a living along nelitum a committee ta dak dolo. Lapen rong asar tame atum nelitum dak Barilong living along ke rong 14 arong asar do. Bonsitame nelitum ladak ke rong asar atum aphan anta pachetongdun longle. Nelitum sob ladak nelitum kedo kesung chechini, nelitum ladak ke wildlife sanctuary area. Lasi nelitum ke ladak ke kopima sorkar kedo alongsi nelitum ke dodun nangji. Sorkar along dodun nangji pute non nelitum ke pilo BJP si dak ke ruling bom, lasi nelitum dak Langpher pen chitoidun akhai Sar Madhuram Lekthe, Langpher MAC, anparta Karbi Anglong Autonomous Council EM, nelitum aphan dak ko-an un-e, nelitum la Barilong area Riyap angkang aphan nelitum aphan nangkanghon ko-an un-e. Non kedamtang hopta irui ni si dolang nelitum aphan sorkari gaonbura appointment ta nangpi-iklo nelitum aphan. Lapen ke non second phase nelitum aphan JJM scheme, Jal Jeevan Mission scheme tame nelitum aphan la Barilong a polling angkang along nelitum aphan hum 7 a scheme nelitum aphan nangdengpi pon-elo. Lapen ke la hum 7 along sitame nelitum aphan geotag ke nang kuri laplo. Lasi non la MP election damdet nelitum aphan la JJM scheme tame nelitum aphan nangvanpipo. Tangte lapen tangte nanglitum aphan, nanglitum BJP sorkar vangdet pen nanglitum aphan pine rong mat akerap long uluk ma? O, nelitum BJP sorkar vangdet pen longlo, kedamtang a sorkar ke an o sitame la non a sorkar vang ke nelitum la hemso sitame longdun iklo. Lapen ke Orunodoi la muhi, pine arloso osomar tame longdunlo. Ration card tame idontin ta aphrang pen, aphrang an kekom pen non ke idontin ta nelitum la document kechok an ke nelitum ke ration card ke long iklaplo. Tovar abang sitame non, tovar tame non abang ke nang sanction pi-etlo. Dolong sitame la Patradisa hanging bridge a dolong along sitame nelitum aphan non abang ke dak ako bridge nangthik pi-etlo. 20 crore pusi pu. Work order pi cholo, tender call-etlo tahon, lasi nelitum aphan ke na BJP sorkar ke nanglangpiklo nelitum aphan ke. Tangte nang nelitum la Barilong living along ke BJP si dothippo, lasi non MP election Amarsing Tisso sir aphan ta nelitum aphan ke ongdung a vote pen dak pene nelitum pahaidunpo. Nelitum a vote ahongkha ke 1225 ta. Mate kalo, 1025 a voter do. Lapen nelitum abang ke 50% abang ke nelitum BJP aphansi pipo pusi pini nanglitum media angno pen nangchechakdunlo. Lake ahok he alam lake chobai thektiklo, la APHLC atum ke la rong atok ano la keduk nai nai mane kave nai nai adim dampo, latum ke monit aphan chongthui chobai asonsi akam klemklem. Lasi lason klembom pulote nelitum BJP ahin pen ta nelitum ke lake condemn lo. Lasi lason monit aphan kepamanghu lapen aning kephalangno ason klembom lang pulote nelitum ke latum abang ke ning kroidun thekthe. Lapen ke isi alam, arta kijumhek nimsupimar atum aphan voter list avepin pen latum aphan atumi Rirelangso, la Rirelangso Songsar Terang arong along mass joining program ajaimek kedeng pon ahut ta, arta kejumhek atum aphan ta voter list kavepin aphan ta thang chinipin, latum chinipin pen amen list en pensi latum aphan pa-ok pondet lake, laso alam abang ke, labang ke chokchepik alam lo. Atheke lahai atum ke arta kejumhek lang apor ke thang chini lahai atum aphan te lo kecharli osomar lang, arta ta 12-13 bosor avelang, lahai atum aphan ason along keja pon abang ke chokche-o alam lo, si nelitum ahin pen te BJP pen te condemn lo. Lapen ke isi alam, ladak ako isi alam abang lalo je, BJP amen en pen bang 100 sose po atumi, la members atum, BJP klem workers atum aphan ta ala papa-okdunpo alamthe ke lake klardak pen neli pachini abang lalo, ajok chobai alam. Non alanglitum ta neli ke isi pudamlo puta dak Rurilangso ke nelitum helo agaonbura lo, neli ke lahai ke nelitum arong amekar mithur aphan ke, nelitum arong arat aphan ke nelitum chini, la komat party lo, ma party pu nelitum chini. Lasi neli abang ke nanglitum Ahok lo lake patumi J.I. Kathar don dak nelitum arong meeting nangdilo. Lasi John Mark pu ala kejon along mapla nangkarvak, nelitum aphan arvak detlo, lasi nelitum ke mapla nangkarvakji puta chinine, nelitum la rong nangkejui-ne pu vanglo, rit kechedamji pu neli ta. Dak tovar along arjaplun ma, neliphan ta neli men charjulong lo la, neli men charjulong lo pen ta asuri detlo, kosonsi ne chinine pin pen le kosonsi neli men dokok ma pu ne bang manghuvonglo. Athe neliphan hanglo vangtha pu ma neli ta chinine detlo he. Kopi athesi vangtha pu ma neli ta arjaplunlo, amat neliphan mapla nangkarvak pondetlo. Athe neli ke ahok pen ke APHLC amonit kali, BJP amonit, lasi BJP amonit aphan le kosonsi nangkehang ma pu neli ta asuri detlo laso alam abang ke. Lasi ning duklo laso alam abang ke, athe BJP amonit aphansi ala APHLC atum mapla nangkarvak detlo. Tangte non ephrang kevangji ke nangli komat party aphan ning kethelo? Lake non kedobom a BJP aphan, sorkar aphansi neli ke ning kethelo, neli ke ho la sorkar kolom kedo aphansi neli ke aningkanvang tame hala aphansi kejokjok. Pu nangji kipuji alam ke lahenlo, neli pu Barelong Levin Mohila President iklo neli thekthedet seta. Si non dak Rirelangso tumi arni ladak Kathar atum mane meeting nangpangni. Lake je alangtum kipupon ke ladak mane BJP amonit an aphan tame lake LPLC lo pusi alangtum mass joining pon-ikdetlo. Lake pon-ik ke lake latum ke mane kachinine, mate rong aso kachinine kejoi mate tovar kedam ason hangpon-iklo. Lapen latum aphan meeting nang-ingdun tha pu hangponlo, meeting nang-ingdun-iklo pusi neliphan nangchethan la mohila atum ik ke. Anke la chethan mer abang ingdunlo. Anke aphi abang ke amen abang a-list thapon-ikdetlo, aphi amen hanglo latum aphan. Tame latum aphan kehang abang ke latum ke je netum ke je Kathar amonit pu latum abang ke chinine, mane netum ke BJP amonit apot pusi latum abang ke pi apotsi netum aphan ne men nanghang ma, latum abang chemanghu-iklo. Amatsi latum aphan ta amen taramdet, amatsi latum ta hanglo lapen damlo lapen arjap-iklo. Lapen aphi ke mapla arvak-iklo. Mapla arvak-ikdet pen tame latum abang ke chichini-ik, pi apotsi nephan mapla nangkarvak ma. Lasi lason abang me alangtum maningje abang ke bang 300 sose amonit an mane BJP pen je LPLC anatthu kedun pusi alangtum kaningje tame la abang ke kali. Pido mane dak nelitum Rirelangso arong adon aphai ke nelitum ke don 100 ansi dochot nelitum ke. Lasi non nelitum abang ke la do-an arat atum anta nelitum ke sorkar kolom ma nelitum ke lasi dothipji. Je nelitum ke chelarle. Lapen nelitum aphan ke ason ason nangrap ta nangraplo. Je EM sir kehai pen nelitum aphan hemso ta nangpi-iklo. Lapen nelitum gas nang, gas ta nelitum long-iklo. Lapen non nelitum hem keduk kelak atum aphan tame urunrui ta pi-iklo. Lapen kerap nelitum BJP sorkar pen nelitum mohila atum tame ason ason kerap long-iklo. Lapen non nelitum aphan ta tovar sitame lang tame nelitum akesung kenangsot lo, nelitum sung-olo labang ke. Keso kun-e sitame nelitum doctor pharmacy chepon ta nelitum sungpi. Sitame lahai alam tame nelitum EM sir mate CM sir atum aphan tame nelitum alam pen kachepudun pen nelitum aphan non nanglang-iklo, tovar tame nelitum aphan non nangpi-iklo. Tovar lapen lang pen nelitum aphan nangpi-iklo. Lasi nelitum ke non sitame nelitum ke BJP si dothipji nelitum ke. Risa lake. Ahok alam kali lake. Tame nelitum ke hedi ladak meeting do nangdun thap si he. Nelitum nangdun chok. Tame nelitum aphan ke hedi neli men nangthap pondetlo. Amatsi nelitum ke ajam nangkoklo, mafla chabla nangkoklo. Neli men nanghangdet amatsi he. Si nelitum ke tan BJP pensi nelitum ke dothipji. BJP si nelitum ke ahok. Te tangte nangtum non kevangji MP election pathut ke nanglitum komat aphansi nanglitum ning chethelo? BJP aphansi ning chethe nelitum ke. Tumi nelitum aphan la mafla nangkarvek ke nelitum chinilor pen nangdun ta kali. Si nelitum ke la BJP si nelitum ke dothipji. Jong he nang bayang chukai tame nelitum la si dothippo. Tangte ni nanglitum BJP sorkar kedodun pen nanglitum BJP sorkar along nanglitum kopi si alangtum ale kelong dun-iklo? Ale ke Orunodoi ta long-unlo. Ke lason ration card ta nelitum long-unlo. Lapen kaprek kaprek ke nanglitum ke? Kaprek kaprek ke la hemso ta longpo, long-etlo. Ke la tovar ta longlo. Longlaplo anta.